Mi vialte cu Bawipa sinah pe law na khuakhannak cu a tling kho lai. Bawipa nih zeizong vialte hi anmah ca i timh ciomi caah khan a ser hna. Miṭhalo hna hmanh hi harnak mi caah a ser hna. Pathian thluachuah ciomi kan ding ṭhan tikah a reltu ngaitu kan dihlak caah Pathian nih a thluachuah a kan pek ko seh. Lai ka hong rel lai. Kumtubia a ngan 30 le pakhat 29 in ka rel lai. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na hlonh dih hna, a ti. Iang hi hlen a hmang a hmang dawt hi ziam a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rian ṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. Bawipa nih thluachuah ka pe ko seh. Kan Bawipa Jesuh min thiang kan si ko seh. Kan nu le vialte Happy Mother's Day. Bawipa nih nun khuasau dang ai pe ko hna seh. Tuni hi keimah nih nu le dawtnak kong chim ding si le nu le dawtnak kong kan chim na hin cu kanmah le nu kanmah le kan nu le seh chim lo ahcun a dang cu zeitlun ah kan dawt timi kan thei ko lo le ti. Bawipa he ṭha tunai ka hmun ah kan chairman pa zong nih chim cang bantuk hin Mother's Day cu May nisa 1908 ah Methodist Khrihfabu ummi Virginia khan Anna timi nih a rak thawt i sinain mah lio ah cu vawleicung pumpi nih cohlan piakmi official tein cohlan piakmi si lo i President Woodrow timi Wilson nih May 1914 ah khan hi Mother's Day cu officially tein every year in tuah ding ah khan ṭha tein an tuahmi a si. Bible ca nih a kan chimhmi cu nu le dawtnak timi hi nu le dawtnak timi hi Pathian nih zeitluk in dah a fale a kan dawt timi he aa lo e ti. Donghnak a ngei lo, a lungsau, zeitik hmanh ah a lung rawk bal lo. Van ruah ṭhan ah hi nu le dawtnak hi a taktak si ko. Keimah he Pathian rian ka ṭuan hlan ah cu ka nu le ka pa caah fapa ṭha ka si bal lo. Sinain kan cung ka cungah a lung an dong bal lo. Hallelujah. Mi nih zei an kan ti zongah an fale kan cungah an lung an dong bal lo. An lung zong a rawk bal lo. Bawipa ṭha tuk. Kan caah thlacam an dai bal lo. Cucaah cu ka ti tawnmi cu vawlei cungah hi ka nu nih a ka daw lo timi ruahnak na ngei hai cu vawlei cungah aa palh bikmi na si lai an ti. Ka pa nih a ka daw lo, ka nu nih a ka daw lo timi lungthin na ngei si cu vawlei cung vialte lakah naa palh dih lai. Nu le pa le nih a kan dawt lai hi chim khawh hrimhrim si lo. Kum upa fa nan ngei tian nu le dawtnak an chim i ka uar tum cu. Ngakchia te na si lio ah na nu nih an dawt i an zohkhenh hei. Upa na va si hnu in va na ngeih tiang nupi na ngeih tiang na nu nih an zohkhenh ti. Cu lawng cu si hlah e. Va na ngei fa na ngeih tiang kha na nu le nih na fale kha na zohkhenh piak rih hna e ti. Nu le dawtnak timi a dongh thiam lo. Cucaah cun ka nu le dawtnak hi Pathian a kan dawtu, a nunnak pe i a kan dawtu he an tahchunh mi cu si. Cucaah cun ka nu le nan dihlak cungah kan i lawm tuk hna. Bawipa nih nun khuasaunak damnak i pe hna seh. Bawipa nih taksa lungthin damnak i pe hna seh law AUPC Khrihfabu caah nan fale kan caah nan lung kan tong kho hrim hna lai lo. Nan duh ning zong kan si kho hrim kan si kho hrim lai lo. Sinain kan cungah zeitin hmanh ah lungdong loin lungsau tein kan daw peng ko u law kan caah thlaza kan campiak peng ko u law Bawipa nih nan thlacamnak kha in a philh lai lo timi te kha pumpak ding chim duhmi si. Voikhat cu vawlei cungah a fim bakmi, a rum bakmi an timi pa kha a thi i vancung a kai e. Vancung a kai tikah Bawi Jesuh Khrih he an i tong tikah nangmah hi vawlei an um lio ah hin mi ca zongah pekchanhnak na tuah khawh. Mi ca zongah na siang, Zeizong vialte hi na tuahmi hi a ṭha lomi pakhat hmanh um lo. Cucaah cu khika khin na hmu ma sui ṭhutdan khi a ti. Mah sui ṭhutdan ah khin na ṭhu lai ee. A va kalpi i sui ṭhutdan kha pahnih um ee a ti. Pahnih um ee. A hme deuhmi ah khan amah kha ṭhuter ee ti. Amah nih cu Bawipa, zei ruangah dah a hme deuhmi he na ka ṭhuter, a ngan deuhmi he ṭhu ngah lo maw ti. A ngan deuhmi cu ee mah thil ṭha vialte na tuah khawhnak ding ca i thla an campitu na nu ca si ee ti. Hallelujah. Mah thil vialte thil ṭha na tuah khawhnak ding caah dam le lawm tein mi caah bawmh khawhtu na si khawhnak ding caah mi caah ṭhahnemmi minung na si khawhnak ding caah a thli tein thla an camter lengmangmi na nu caah mah ṭhutdan nganpi hi kan chiahmi si ee. Cucaah ka tu le nan sunglawi tuk, nan sunglawi tuk. Nan cungah kan chim suami, kan i ti suami nak tam tuk um lai chim cawk lo i nan lung kan i tong lo nan tam ding ko lai. Bawipa Jesuh Khrih nih kan ngaithiam u. Hallelujah. Taksa damnak lungthin damnak Bawipa nih i pe hna selaw AUPC Khrihfabu caah kan innchungkhar caah thluachuah nu a zungzal si ko law timi kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Ka nu le vialte Bawipa Jesuh nih thai thluachuah i pe ko hna seh. Amen. Vialte nih kan in dawt tuk hna. Nunthlasaunak, chansaunak Bawipa nih ngandamnak thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha van chim hmasa ka duh. I kan zapi tein Happy Mother's Day kan ti rih rua lo ka ti. Cucaah khan kan zapi tein dir ta hna u sih law khan voi khat voi hnih voi thum ka ti le i Happy Mother's Day ta kan au ta hna lo maw? Voi khat, voi hnih, voi thum. Happy Mother's Day! Kan ram fale nih zeihmanh kan in tuahpiak kho hna lo. Cucaah nan pale le nan fale nih tlawmpal te laksawng tuahpiak kan in duh hna i nanmah upat peknak caah khan si i zaangfahnak tein a hmailei rak kan chuahpiak ta u law laksawng tlawmpal te kan in tuahpiakmi hna na kan cohlan piak nak lai kan in sawm hna. Upatnak pek ni ah hika rami vialte Bawipa Jesuh nih thluachuah in pe dih ko hna seh. Amen. Chim ka van duh. Nan nu le vialte hna zong kan i lawm tuk hringhran. Tuzing Mother Day sunglawi ni ah sunglawi tak in kan pale nih nan kan hman piak i ka ruahnak leng ṭha le ruah lengnak tling in kan pale nih kan hman piak khawh caah nan pa kan pale zong upatnak kan in pek hna nan cungah kan i lawm tuk. Tlamtling lo pi khin nan hman te rua la ka ti le nanmah tluk nu le nih kan hmang kho te hnga maw? Sihmanhsehlaw kan i zuam ve la kan pale Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Vai kan fale cung zongah kan i lawm tuk kan fale zong ṭha tuk in nan kan tuahpiak khawh le kan pale nan cung zong kan i lawm tampi hmaisiti in nu le kan nu le tu innchungkhar nu le pa cu kan i khat ko asinain innchungkhar a chungchuaktu deuh le fanu fapa zohkhenhtu deuh cu nu le kan si caah khan Kan nu le an rawl chumnak dingah an kheng ve a bau lai, an darkeu hna a tlamtling lomi um hnga maw tiin kan pale nih darkeu le kheng ṭha taktak nan van kan cawkpiak le atu cu nihin ni thawk cun kheng ṭha darkeu ṭha tein nan nupi le nih mi le rei kan in pek cang hna rawl kan in pek cang hna la le innchungkhar ah kan pale laksawng nan kan chuahmi kheng ṭha tak le darkeu ṭha tak le khengkhu ṭha taktak in tahang nan ding la rawl nan ei ko cang lai i kan i lawm tuk hringhran. Kan fale kan tuahpiak cung mi zong zong kan i lawm. Kan pale laksawng a kan pek piaktu le caan a kan hman piaktu nan cung zongah kan i lawm tuk. Jesuh nih nan zate thluachuahnak kan pek piak ko, kan pek piak ko seh. Amen.